Pakistanor maiyafua íbaye nizor fuaré zettót biya goráiye dhoóñr maincóttun, maiyafuaye bóle óurire mariyóre giyói, óurire mariyóre giyói. Mari zettót maze giyé goi, onor fua gorom ói giyé goi, fuaye zettót maze maitté sar hoóde fanor foicá uddúa de. Kiyór foicá uddúa de? Fanor foicá uddúa de, tolla añí cóngsar nogorí. Tor dhíkka beçar loi. Eén hoilé fanor foicá no, 5 lak tiyattú 5000 di no fare. Zar harone maáre zuda gorí di. Yar baade ek górot táikke de yíanolla. Bouwe hoódde bóle añáre óurire maijjé dóile, tuáñlla cóngsar goijjé, mane añáre fanor foicá uddúa do. Zar harone onor nizor fuaye kuccól ketir maze loi zaiyóre, nizor maáre eéngoríyore, onor dol óiyore haçi félaidde cómot Allama Tarik Jomile lekédde, étunor maze Allah pak forwardegar alome hátoré bóle eéngorí tulí raikké dé, ekku tular maze fua meçir maze gólar obostar maze otometikli bóle fua íba meçit góli eddúr góli ór duniyaittú entekal ói giyói, nauzubillah hoón. Duniyaittú aitó de azab cúru óiye de, hár naformani goijjé de? Mató na, hár naformani? Maa bafor naformani goijjé de. Etolla bóliyore Allah pak forwardegar alome duniyair maze maa bafor naformani goríle duniyaittú aitó de azab diya cúru goré. YouTube or maze yián agottú gorí aní diban. Añí hoóidde yián, ya hoóidde yián haçi félaiban. Ya hoi yián tó hoiyúm de yián lóti agottú aní diba na. Koumor hédmot eçé asé, YouTube ot asé. Keéngorí soón? Ehónor zomanar maze, onor añárar somazor maze, ehón masala soledde, fua uggúa ekká gorí háfez óiye néki, alem óiye néki, ítarar maze uggúa onor muc balaiyé fán, ki balaiyé fán? Muc balaiyé fán. Keéngoríbo? Añáre fua háfez de yíanolla bóli dui thigál, añáre fua alem de yíanolla bóli dui thigál, sair thigál córna di faillé, tuáñr zor fua loi boçói goibó, ar noóile ikká lain dóro. Hoó né naki nohó? Hoó né naki nohór? Ó murubbi ókkol zetará asón, gom gorí uciyar táiban, tuáñr fua íba háfez banaiyó mani, tuáñr fuaré alem banaiyó mani, tuáñr fuaré boli muc balaiyó de no, tuáñr docá gurár dasolor maze, kiyamotor maçor maze Allah pak forwardegar alome tuáñr dhíkka baforé, tuáñr dhíkka maaré, tor dhíkka alem zibáye 4 lokkó thiañ sára biya nogorór, endilla maincóre kiyamotor maçor maze Allah kuñr mara sesa fán sesaiyóre jahannamot dibo, thík na? Somazor maze añí bar bar hoi hotá iín, ze somosto zagar maze zoutokor masala sole, Allar kosom gorí hoidde, misá hotá hoidde no, kemteror maze, jumar maze añí hotá kúli kúli boyan gorí, eçe zettór maze hotá iín hoói, ek góror maze bóle endilla, onor bouwor hotá boiçók óiye mattor, ítarar maze bóle hoódde thík asé, añárar maze mohórana diyum de tin thigál, onoror maze ki diba? Eén hoibar cáte cáte oçá górottu manúic maiyar fokkóttu boiccé de íbaye uçí hoódde, añára tó alem ulamattú endilla fúinni, maiyafuar fokkóttun ki diba hoóila de, hotá yián hoçé faiyó de, tuáñr dhíkka maiya, mane maincóre zodi añár zerfua diya foredde óile, añár zerfua haçi haçi bái diyum de, aijjó góttu no no buli hoiyóre, no mari de yián cúkuriya goijjó buli hoiyóre góttu nela diye hoódde zati murat toccó de bóle. Banglat uggúa ceer asé, kúb cúndor ceer, Allar pawar somporke hotá. নিখিল বিশ্বের স্রষ্টা তুমি, তামাম দুনিয়ার মালিক তুমি, তাই তো তোমারই গুণগান গাই, তোমারই করুণাতে কে যেথায় তাকায়। তুমি যে মহামহীয়ান, করুণার সাগর তুমি, নিখিল বিশ্বের স্রষ্টা তুমি, তামাম দুনিয়ার মালিক তুমি, তাই তো তোমারই গুণগান গাই, তোমারই করুণাতে কে যেথায় তাকায়। Zikká sai ikká haré dahá za? No mato ba? Añí murubbir cehérar maze Allaré dekíra. Kiyá? Murubbir moto goríyore arekzon banoinna asé né? Asé? Murubbi íbar moto arekzon uggúa banai faribó né? Fare hone? Fare hone? Ei hísafe Allah fare de, Allah íbaré dahá za né naki no zar? Allah eén cúndor gorí banaiyé de. Etolla hoódde, zikká sai ikká haré dahá za? Allaré dahá za. حجر میں شجر میں تیرے رنگ بو ہے، جدھر دیکھتا ہوں ادھر تو ہے تو ہے۔ Zikká sai ikká haré dahá za? Allaré dahá za. تمہاری سرشٹی جن انسان، چاند تارا سورج زمین آسمان۔ Bekkúnore hone banaiyé? Bangla bácar srishti mani óilde mokluk, sroshta mani óilde Khalek. تمہاری سرشٹی جن انسان، چاند تارا سورج زمین آسمان، সকলে তোমারি তসবি জপে, সকলের মালিক তুমি, নিখিল বিশ্বের স্রষ্টা তুমি, তামাম দুনিয়ার মালিক তুমি। তাই তো তোমারি গুণগান গাই, তোমারি করুণাতে কে যে তাই তাকায়। তুমি যে মহামহীয়ান, করুণার সাগর তুমি, নিখিল বিশ্বের স্রষ্টা তুমি, তামাম দুনিয়ার মালিক তুমি। Thík na? Asóle somosto jinisor malik hon? Allah. Allah somosto jinisor malik. Ehón arekkán jinis sinta gorí. Han to Allar buli hoór. Haní allói gan fúni naformani gorédde har? Sairibá. Har? Har gan loi har naformani? Matuwa? Accá, hoón sai. Allah añáráre ki biyaiyé de náki banaiyé de? Dhoóñr gorí mato. Dhoóñr gorí mato. Allah añáráre banaiyé de. Maa bafe añáráre banaiyé de né náki biyaiyé de? Ín hotá thánda matái kúb cúndor gorí buzá foribó onoráttun. Allah añáráre banaiyé de né biyaiyé de? Maa bafe banaiyé de né náki biyaiyé de? Biyaiyé de íbar zodi naformani goríle, góttun elai dile, Allar naformani zibáye banaiyé íbar goríle, añáráre kiyamotor maçot jonnotot dibo fán lager né náki jahannamot dibo fán lager? Allahu Akbar. Maar naformani goijjé de yá. Ekká gorí therbeter óiye de góttun elai diyé de. Soón tóile yá. خدمت مادر پدر کن صبح و شام، تا که باشی در دو عالم نیک نام. خدمت مادر پدر کن اختیار، تا که باشی در دو عالم بختیار. Zate duniya ar ahérotor sommani bointo mone sadde óile maa bafor hédmot goró. Maa bafor ekká gorí naformani goijjé de góttun elai diyé de soóya. Baffa mara giyé bóle, maiyafua uwáttun uggúa fua asé. Ki fua asé? Uggúa fua. Musolmanor jamaat ól, maiyafuattún zettót maze zamai mara giló, uggúa bóle fua asé, fua uwá bóle faile forokke ebbe baçi accíl. Ki accíl bóle? Baçi accíl. Musolmanor jamaat ól, bout maiyafuain ókkole biya cádi gorónor baade hotát gorí zodi zamai mara zai, etukkúnor maze maiyafuain ine hoóde fua uggúa zettót maze óilo, hoóde fua íbar muk sai saiyóre zibon gorí felaiyum de, ar biya goittám no. Asé né náki nai? Endilla bóle uggúa maiyafuattún zamai mara giló, hotát gorí bóle fua uggúa óiye de, fua uwá óiye beci baçi accíl bóle. Fua íbare maincór góror maze endilla ham horos gorí failte failte aste aste bóle fua uwá ek din na biya goráibar otto óiye, balek óiye. Biyar otto zettót maze óilo, musolmanor jamaat ól, mattún ekka ekka arzu laibo né náki beci arzu laibo, hoón sai biya goráibolla? Arzu no laibo? Ó báiyain, hotát gorí bóle maye hoódde uggúa biya goráiyum, añár fuare biya goráibolla beci arzu lagér. Añí buzáibolla saidde, maa hoódde íbaye biyaiyé de cúdu mattro maa hoódde íbaye banaiyé de noó. Maar naformani goijjé de etolla góttun neelai dedde, Allah keén goríbo soóya. Yián buzáite saidde. Fuare bóle ek górottún uggúa biya goráilo. Biya gorónor baade hotát gorí bóle ek din na fún gorédde, óriye fún gorédde, hoódde bóle, "Ó zamai, añí tuáñr maze beraito aiccúm, agami háliya 10ta baze tuáñr maze beraito aiccúm. Kintu ekkán dhimand gorídde, aibar cómot maze tuáñr aldhar maze zettót maze aiyóre foóñsiyum bái, ó zamai, tuáñttún aldhar maze añí óri loiyóre añzaañzi gorá foribó." Ki gorá foribó bóle? Mata foribó, ki gorá foribó? Musolmanor jamaat ól, fua íba baiththá hoilam né náki namba hoilam? Mone raká foribó. Ó báiyain, óri uwá bóle faile forokké beci lamba. Óri baiththá né lamba? Óri uwá bóle beci lamba. Zamai uwá bóle beci baiththá. Óriye hoódde aññí zettót maze aldhár maze aiyóre foóñsiyum bái, ó zamai, tottún añár loiyóre azazi gorá foribó, aññí dhimand gorílam. Yián ekkán corto. Ehón zamai beci baiththá ónor harone, óri beci lamba ónor harone zodi endilla ónor ki goródde óile, azazi goródde óile, zamair gal óibo, órir keil óibo, corom laibo né hoó sai? Zamai ki de? Nomato? Zamai ki de? Óri ki de? Óri lamba, zamai baiththá, azazi goríle órir keil óibo, zamair ki óibo? Gal óibo. Gallán eçé foribó dhairek. Keilor maze diya, muúntun. Corom ekka ekka laibo náki beci laibo? Musolmanor jamaat ól, hotát gorí bóle zamai sintat fori giyé goi. Agami háliya añár óri aibó de ki obosta óibo? En hoiyóre sinta goitté goitté, sinta goitté goitté hotát gorí bóle nizor maáre zaiyóre hoódde, "Ó ma, agami háliya 10ta baze añár óri beraitó aiyér, one ekka gorí aldhár maze zaiyóre niyóri táiba, onor rukút giyé fán gorí táiba. Aññí onor gar uore uçíyore ekka gorí lamba óibolla, órir loi azazi goríbolla." Hár gar uore? Mato. Hár gar uore? Maar gar uore. Uçíyore bóle órir loi azazi goríbolla, lamba bonibolla, onor hañde hañde milibolla, muanaka goríbolla, gordana loi gordana loi milaibolla bóli, hár gar uore uçíbolla bóli ere prostab diyé de hon sai? Maar gar uore. Asóle ki óri biyaiyé de né náki maye biyaiyé de hon sai? Etolla cayer ókkole hoódde, maa bafor naformanittún basi táiba, hálak ói zaiba. خدمت مادر پدر کن صبح و شام، تا که باشی در دو عالم نیک نام. خدمت مادر پدر کن صبح و شام، تا که باشی در دو عالم نیک نام. Maye bóle tukkún maze beci guccá ói giyé goi. Etodin fán tore aññí rot foóñsai, át foóñsaiyóre falonor baade, etodin baade uggúa biya gorailam, hoctho goríle aññí gorílam, biyaile aññí biyailam, aziya hotodin baade uggúa biya goijjódde óriré izzot goríbolla bóli aññí maar gar uore uçíbo hoiyódde fua. Tor dheikka fua añár górot raitam no, tor dheikka fuare góttun nelai dilam. Hár naformani goijjé de? Ebar hon sai, maye ki biyaiyé de né náki banaiyé de bái? Mato na. Maye biyaiyére zodi maar gar uore uçíyore, maar gaa loiyóre órir muanaka gorédde óile, órir naformani gorédde óile, maattún hoctho lagiyóre zodi góttun nelai dedde óile, musolmanor jamaat ól, Allah biyaiyé de né noó, bolke Allah banaiyé de zator zodi naformani, Allah banaiyé de hán loiyóre Indiyar actressor gan fúnidde óile, Allah banaiyé de sók loiyóre zodi Bangladecor nayekor filim saidde óile, Allah banaiyé de hát loiyóre duanor sidor maze boiyóre zodi aññí edde one sokka kelaidde óile, Allah pak Porwardegare alom kiyamotor maçor maze cántir zaga jonnotot dibo né náki jahannamot dibo hoó sai? Hoçé dibo? Etolla hoódde ki goríba? Banaiyé de hone? Mato na, banaiyé de hone? Allah banaiyé de etolla. Allah pak Porwardegare alom Allar formanbordari no gorédde óile kiyamotor maçor maze beci beizzoti goríbo, kiyamotor maçor maze beci azab dibo. Etolla bóli musolmanor jamaat ól, gom gorí monot raiban, Allar naformani goríbar age sinta goríban, Allah kúci ór né naraz ór. Hiyal gorá foribó né náki no foribó? Musolmanor jamaat ól, e hotálla bóli, aññí edde onor somazor maze, ehónor thaimor maze beci naformani soledde báiyain. Añára onora mobailor maze cómoi háraidde báiyain, gan fúnar maze, filim saidde cómor maze cómoi háraidde báiyain. Ó báiyain, sinta gorí saiyó, Allah beci naraz óibo, Allah naraz ói zaibo. Etólla Allah añáráre cómmani banaiyé náki ocómmani banaiyé? Hoón sai. Háñcca salon, eçé to becbák hála agar mikká manúic óibo fúañlla ya, mazor hárir. Keén? Háñcca salonor hotá monot asé né? Namato wa? Háñcca salonor hotá monot asé né? Háñcca salon bac óile cúthar diyóre gorom dile abar hái fare né náki no fare? Mato na? Namato wa, no fare? Fare, no fare? Fare. Cúthar diyóre zai felaile hái felai fare, no fare? Honó zagar maze gusto salon bac óiye de tot, honó cómor maze gusto salonor maze onorar góror maze cúthar diyóre háiye de deikkó né náki dure gorí felai di fele? Felai di fele. Gusto salon barik né náki háñcca salon barik? Háñcca salon barik. Gusto salon barik. Barik jinis, bala jinis bacot dóile há no zai, dure felai diya za. Allah pak Porwardegare Alom honó zatolla bóli onor endilla mucollai, gorullai, bilaillai, endilla jinnat ókkololla bóli óre honó ayotor maze, honó hadisor maze en no hoó, aññí tarare cómmani banaiyí, aññí tarare izzot wala banaiyí, en no hoó. Kintu Allah boni Adomore izzot wala banaiyé de Kuranot ayot asé. Ki wala banaiyé wala? Izzot wala banaiyé. Allah formar, "ولقد كرمنا بني آدم." Allah formar de, aññí boni Adomore beci izzot wala banailam, boni Adomore cómmani banailam, boni Adomore beci izzotdar banailam. Ei hísafe óile añára oinno zator etebare boni Adom gusto salonor moto bac óile beci hóraf. Bac óile ki? Beci hóraf. Etolla Allah formar de, uzu uzu solile solibi, noóile somosya asé. Allah banai mukarram, nam diye boni Adam. Allah banai mukarram, nam diye boni Adam. Boni Adam hone hoiye? Matuwa. Hone hoiye? Enkene Allar nam cúna gorí dóre, hone hoiye? Allah. "ولقد كرمنا بني آدم." Allah formar de, aññí boni Adamore mukarram, cómmani banai. Allah banai mukarram, nam diye boni Adam. Naformani kene gorí, naformani kene gorí, no lage ka corom. Allah banai mukarram, nam diye boni Adam. Allah banai mukarram, nam diye boni Adam. Allar hase cukuriya házaro házar, ze Allaye ani dilo mujlisor dorbar. Mujlisot aiccó de náki Allah anaiyé de? Aiccó de náki anaiyé de? Allah ainné de, onor dhikká manúic rasta boiçá furaiya asé. Allar hase cukuriya házaro házar, ze Khudaye ani dilo mujlisor dorbar. Allah pakor zikir goijjum, e Allar zikir goijjum, ó musolman har har dom. Allah banai mukarram, nam diye boni Adam. Allah banai mukarram, nam diye boni Adam. Naformani kene gorí, no lager ka corom. Allah banai mukarram, nam diye boni Adom. Ei hísafe zar izzot tattú basai raká foribó né naki no foribó? Allah beci sommani banaiye, kintu bac óile há no zaibo, cúthar di há no zaibo, jahannam. Made in ki? Jahannam. Huciyar. Etolla Allah pak Porwardegare alome añí edde onoré kúb sommani banaiye, sommani hísafe táka foribó. Osommani hísafe solidde óile, beijjotta bábe solidde óile, fiçaiyó dhabol. Fiçaiyó ki? Dhabol. Allah añára bekkúnoré buzí faribálla toufik enayot formok, boro gorí hoó amin. Ei hísafe añára fitibir maze zedún manúic ókkol dekír, éçe bútottún añára beci sommani, ekzonolla ar ekzon sommani bone de éçe bútor fuain sáindolla beci sommani hontará? No mate? Baf mari, fuain sáindolla beci izzot wala hon? Fuain sáindolla beci izzot wala hon? Ha. Ma, baf, ekka ekka izzot wala naki beci izzot wala? Beci izzot wala. Añí dawot yián loi diye hoite añáre uzur tara endilla kessú hotá hoóiye, ma bafor naformani beci solor bóle elaka yiánor maze. Ei hísafe ma bafor naformani goille ki de, ar ma bafor formanbordari goille ki de? No mato? Ma bafor naformani goille guná ki? Ma bafor formanbordari goille laf ki? E somporke kessú hotá hoóiyum. Ei hísafe ma bafe honó fuaindóre háraf foramorco dibo né? No mate, dibo né? Etolla Allah pak Porwardegare alome ma baf hoódde zat ibáre, ma baf hoódde ítarare keén dam diyé soóna, keén somman diyóre hotá hoiyé soóna. Allah pak Porwardegare alome Suraye Bonu Israilor maze formadde, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Allah formar, قضى ربك, ó nobi, tuáñr Robe fáisala gorí félaiye. Tuáñr Robe ki gorí félaiye bóle? Fáisala gorí félaiye. Kiyór fáisala? ألا تعبدوا إلا إياه. Allah bade oinno honó kiyór ebadot gorón na jayez nái. Allah formadde cúdu matro ebadot halla bóliyóre hás hon sai? Allar nam cúno dóille gom no lage de. Halla hás? Allah bóliyóre hás. Allah formadde horofe hasor aniyóre hoódde إلا إياه. Oinno honó kiyór ebadot no goríba, cúdu matro añár ebadot goríbolla fáisala gorílam. Hone hoódde? Yá har hotá hoiyé de? Allar hotá. Allah formadde, añár ebadot bade oinno honó kiyór ebadot gorón na jayez nái, cúdu matro añár ebadot goríba. Ene demage sádi Allar hotá bade, Allar ebadot bade musolmanor jomaat ól, nobir hotá hoónnan dile sai, kintu Allah nobir hotá no hoi, ma bafor hotá hoiló. Yiántun mufassirine keram ókkole formadde, musolmanor jomaat ól, fitibir maze nobi boro né naki ma baf boro hon sai? Dhoóñr gorí mato. Dhoóñr gorí mato. No hoitó sar. Hon na, hon no boro? Hodún nobi hoitó sar, nobi boro. Dhoóñr gorí no hoór. Nobi boro. Boro yián cóñço hoór, yián dhoóñr gorí no hoór. Hé, ar hodún ma baf boro yián hoitó sar. Asolor maze nobuwotir etebare nobi boro. Kintu ma bafor silsilar mikká saile ma baf boro. Hon boro? Hon boro? Kiyá? Dolil? Allar ebadotor bade nobir hotá hoiye naki ma bafor hotá hoiye? Allah direct hoódde, وبالوالدين إحسانا. Ó nobi, tuáñr Robore, tuáñr Robe fáisala gorí félaiye, zeén niki Allah uggwar ebadot bade oinno honó kiyór ebadot gorón na jayez nái, endilla ma bafor loi ehsanir mamla goríbolla yó fáisala gorí félaiye. Sóiya, tóile ma bafor loi husne bartau, ma bafor loi ere bála uçók boçók goríbolla hone fáisala gorí félaiye bóla? Yián to nobir torika loi solibálla bóli ere hoi fáisala asé né? Naki ma bafor hotá? Etolla mufassirine keram ókkole formadde, ma baf, ma baf bononor etebare Hóde nobittún bare maa baf boro kiyólla hoi faro né? Maa baf no óito bóli nobi hontú aito, nobi hontú óito hoó sai. Maa baf no táito nobi hontú aito? No mata ká? Nobi boi de hattún? Maa bafottún. Ei hísabe maa baf boro né? Etálla hóde maa baf zibá asé, íba uá silsilar etebare maa baf boro. Ó hotá nobuwotir etebare, onor toblig goron, din Islamore prosar goronor zimmadarir etebare hon boro? Nobi boro, yián thík asé. Tobe maa bafor silsilar etebare hon boro? Maa baf boro. Etálla Allah gurutto dibálla, maa bafor hédmot boro jinis, e hotá buzáibolla bóli Allah pak Porwardegar alome Allar ebadotor baade maa bafor hotá hoiyé, subhanallah. Ei hísabe maa bafor ehsáni goron boro jinis né cóño jinis? Yiántun ki buzá giyé, boro jinis né ki cóño jinis? Etálla añárattún maa bafore boro cómman gora foribó, maa bafore beci cómmanor sáte sola foribó. Honókiya maa bafor dilottún dua loit faijjé, Allah pak Porwardegar alome íbare usol tobkat tulé duniyait ó cántit raké, ahératot ó cántit raké. Subhanallah. Musolmanor jamaat ól, maa bafottún dili dua loibálla cesta goriba. Allah pak Porwardegar alomor nobiye formadde tin kisimma maincór dua bóli. Allah pak Porwardegar alom hono porda sára kobul gori fele, mozkane hono baza nai, Allah kobul gori fele. Hó kisimma maincór dua? Allar nobiye formadde, sóhi hadisor maze asé, Allar nobiye formadde ek nomboror maze musaferor dua. Allah baza sára kobul gori fele musaferor dua, Allar hañse baza nai. Dui nomboror maze Allar nobiye formadde mozlum zetará asé, tarar duaye bóle Allar dorbaror maze baza sára kobul ói zai. Yar baade tin nomborot maa bafor duaye bóle baza sára kobul ói zai. Ei hísabe zetará maa baf asé, zetará maa baf asé, fuain sáindolla bála dua goille gom óibo náki háraf dua goille gom óibo? Bout maa baf ókkole fuain sáindore boddua de né náki no de? Uçíbe hái no faribi tui, en búl uddá no hoiba. Honó maa bafe honó fuain sáindore atikka ót no faiyóre uddá boddua no diba, kiyá? Hálak ói zaiboi tuáñr fua íba. Tuáñr fua íba ki ói zaiboi? Allar hañse maa bafe bála dua goríle zendilla kobul gorí fele, endilla Allah pak Porwardegar alome háraf dua goródde óile, boddua goríle yó sáte sáte Allah kobul gorí fele. Maa bafe bála dua goijjé, Allah kobul goijjé, endilla uggwá mesal lon. Musolmanor jamaat ól, Hozrote Musa aláihis salatu wassalamor zamanat, Musa aláihis salatu wassalam, Musa Kalimullah, Allar lói hotá hoi farito, hár lói hotá hoi farito mone sai. Musa aláihis salatu wassalam ek din na bóle Allar lói hotá hoódde somot maze Allare hoódde bóle, "Ó Allah, añár zomanar maze añár ummot ólor bútottún honókiya asé né añár fuáñti kiyamotor maçor maze jonnotot zaibo de endilla honó manúic asé né hoó sai?" En hoiyé de Allah hoódde, "Ó Musa, tuáñr ummot ólor bútottún uggwá manúic asé, ze manúic kiyamotor maçor maze tuñí nobi Musar fuáñti jonnotot zaibo." Allar nobi Musaye hoódde, "Ó Allah, manúic íba honnúa ekká gorí dahái do na, ki amol goré de ekká goríyore saibolla bóliyore. Ze manúic añár fuáñti kiyamotor maçor maze añí nobir fuáñti jonnot kiyólla fadde, eto boro amol gorédde, amol honnán gorédde ekká saibolla manúic dahái do na." Allare hoiyé de, Allah hoódde bóle, "Ó Musa, fórana bazaror maze zabi, bazarot zaiyóre uggwá guskainna fua dekibi. Fua íbare zaiyóre dhákottún tíyai tíyai íba besa kina céc óiye de óile, fua uwar góror maze tuñí uzi uziyóre meheman boniba, baki bin bekkín dekiba." Ítara górot ki boniba? Meheman boniba. En hoiyé de Musa aláihis salatu wassalam bazar diyan dahái diye bóle, yíanor maze zaiyóre bóle cúndor gorí tíyai tíyai. Fua ibá bóle cúndor goríyore musolmanor jamaat ól goru uggúa zoñrai felailó. Goru zoñronor baade gorur hóilla gila ziín asé, bála bála gusto ókkol ziín asé, iín iín bóle uggúa dhula bóriyore onor alok gorí rakíló. Yar baade zikir askaror maiddome bóle cúndor goríyore gustogín besi felonor baade zargói de cómot Musaye hoódde bóle, aññí ekká onorot meheman bointo sair. Aññí ekká onorot maze ki bointo sair? Meheman bointo sair. Eén zettót maze hoiló, fua ibáye hoódde bóle, honó ocubida nái, añárar maze meheman boni faribá. Eén hoiyóre bóle musolmanor jamaat ól, Musa aláihis salátu wassalamre loiyóre bóle góror maze soli giló. Musa aláihis salátu wassalam, Musa de yián fua ibáre no hoó, ítar sodosyo góror foribar yó no zane. Musa aláihis salátu wassalamre bóle góror maze zaga diló. Musa aláihis salátu wassalam adobor sáte meheman boiye fán boi tákilo. Musolmanor jamaat ól, fua ibáye bóle cúndor goríyore, ó bála bála hóilla gila ziín cúndor gorí dhula bóri raikkíl, iín iínoré bóle cúndor gorí fagonor baade cúndor gorí rus birani goijjé fán goríyore bóle ek fát bát loiye bóle, bátor maze salon nin diyóre bóle nizor maáre haçairottún neelai cúndor gorí bóle kulor maze gura fua buá gora fán buá goraiyóre nizor maáre bóle gorac banai, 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 banai cúndor gorí maáre hábai der. Maáye bóle cúndor goríyore faigor sóiye háfan hár, nizor maáye sógor faní félai félaiyóre. Bát zettót maze háiye óilo, Allah pak forwardigare alomor hañsé bóle maáye dui hát tuliyóre hoódde, ó Malik, ó Allah, tor hañsé dorhásto gorír, ó Allah, tui añár fuaware gosí lobi, ó Allah, tui añár fuawar loi razi ói zabi, ó Allah, nize no hái, mehemanore no hábai, aijjó foijjonto nizor fuain sáindore no hábai, e foijjonto añí maáre cúndor gorí hábaiyóre kulot buá gorai hábailó de. Ó Allah, añár dillán beci kúci ói giyé goi, hotálla buliyóre tor hañsé dorhásto gorír de, añár fualla buli tor hañsé ekkán añí beci boro dóronor dorhásto gorír. Ó Allah, e zomanar nobi Musa aláihis salátu wassalam, honnúa no siní, hoçé no siní, kintu añí onor hañsé dorhásto gorír de, onor hañsé rikuwes gorír de, ó Allah, tui añár fuaware kiyamotor maçor maze bafe fuare sinno no dibo de cómot, kiyamotor maçor maze endilla nizor adoror bouwe zamaire sinno no dibo de cómot, zamaiye bouwore sinno no dibo de cómot, 50,000 bosór foijjonto nizor gamor maze nizottún asura foribo de cómot maze, ó Allah, tui añár fuaware cúndor gorí cántir maze rakíyore e zomanar Musar fuañti jonnotot zaibálla bebosta gorí dibi. Musolmanor jamaat ól, sáte sáte bóle, ibá to Musa de honó kiyá no zane, Musa aláihis salátu wassalame buzí farilo. Ó Malik, onor dorbaror maze añí buzí faijjí, tarottún mehmani saippá bidai lonor baade, tar foddin zettót maze bóle Kuhe Turor maze hotá hoito giló, Allah fusár gorílo, ó Musa, toré to ekkán hame di feçailam, eçé ki dekí faijjós? En zettót maze hoiló, etukkúnor maze bóle Musa aláihis salátu wassalam hoódde, ó Allah, bekkín sai aiccí, nizottún uggúa faigossor moto leça fuca uggúa maa asé, ibáware no hábaite nize no hái, fuain sáindore no hábai, añí mehemanor uddá no hábai, nizor maáre kulot loiyóre cúndor gorí faigossore hába fán hábar de tolla buliyóre maáye dua goijjó de, maar dua kobul goríyore añí nobir fuañti jonnot dibi hoiyódde. Ei hísafe nobir fuañti jonnot faiyé de hár dua? Ó ma, adoror maáre ma, tui sára afon kiyé nái duniyait ma, tui sára afon kiyé nái duniyait. Ó ma, adoror maáre ma, তুই ছাড়া আপন কে নাই দুনিয়াতে মা, তুই ছাড়া আপন কে নাই দুনিয়াত। Mar dilot hoctho no diba. Hoctho gorí 10 mac 10 din hoctho gorí gorbot rakílo. 2.5 bosór hoctho gorí dud hábailo. Thík na? 10 mac 10 din hoctho gorí feçot rakíli. 2.5 bosór hoctho gorí dud hábaili. E hotá monot fore de ma, তুই ছাড়া আপন কে নাই দুনিয়াতে মা, তুই ছাড়া আপন কে নাই দুনিয়াত। Ó ma adoror ma re ma, তুই ছাড়া আপন কে নাই দুনিয়াতে মা, তুই ছাড়া আপন কে নাই দুনিয়াত। Nizor mare honodin hoctho no diban, nizor mattún dua loibálla cesta goríban. Ho kisimma maincór dua onor baza sára kobul ói zagói hoilam, tin kisimma maincór dua. E hotálla bóliyóre mar dua loibálla cesta goríba. E hotálla Allah nizor ebadotor baade nizor ma bafor ehsanir hotá hoódde. Allah formadde, "وبالوالدين إحسانا." Ma bafor loiyóre ehsanir mamla goríba. Ó Camp 6-or báiyain, onora beggúne demak di sonna. Fitibir maze sóori goróinna ókkolor bútottún zeto sóori goróinna ókkol asé, honó sóori goróinna onor beton sára nái. NGO sóori goríleyo beton asé, moktobor maze, mosjidor maze sóori goríleyo beton, hom óileyo beton asé. Fitibir maze beton sára sóori goré de endilla uggwá manúic dahái faribá né hoó sai? Beton sára sóori goré de manúic dahái faribá né? Honnúa? Ó Allah, beton sára sóori goré de manúic tuaito mone saádde óile, nizor mare tuai saile faiba, nizor mattún bare sóori goróinna ar honókiya nái. Fitibir maze zeto manúic ókkole hédmot goré, fottek zonottún ekkán ekkán moksód asé, thiañ faibar moksód asé. Kintu maye hédmot goré de honó moksód nái, moksód sára hédmot goré. Fuaittar somot maze maye zodi fuaye muti dedde óile, nizor maye toratori saf gorí fuaittar somot maze bafo uiththó no sai. Fuaittar somot maze endilla thándar maze nizor maye cúndor gorí loiyóre, cúndor gorí fuñsi asi loiyóre, cúndor gorí abar sakor maze golai bol loi táke de nizor ma. E hotálla bóliyóre nizor ma hók diba beci boro jinis. Allah pak Porwardegare alome formadde, "وبالوالدين إحسانا." Ma bafor loiyóre ehsanir mamla goríba. Musolmanor jamaat ól, ma bafor ehsani goijjó de óile, ma bafor hédmot goijjó de óile, honó bezal sára tuñí ze honó ekkán zagar maze musibotor maze foijjó de óile, Allar nobiye hádisot boyan gorédde musibotottún basi zaigói faribá. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam uggwá lamba hádis boyan gorédde. Bonu Israilor somot maze bóle onor tinnúa manúic musibotor maze fori giyói. Tinnúa manúic bóle onor gúrafira goittó giyé de somot, murar maze giyé de somot maze bóle hotát goríyore onor zor aigiyói. Tara ekzonottún sáti nái. Tin zon zettót maze bizi zargói bóle toratori tara bóle onor zorottún basibállai, onor boiyarottún basibállai bóli hoiyóre uggwá gortor maze, garar maze zaiyóre tara fana loilo. Hotát goríyore nobiye hádisor maze boyan gorédde, hotát goríyore bóle saádde bái onor endilla far bainge fán goríyore, arek dhakottún uggwá bóle boro cil aiyóre gara uwá naçi giyé goi. Ze cil uwá bóle tara tulto saileyó tuli no fare, Abar sairó dhakottún cíl haf ónor haróne tará bóle neelibólla saádde. Honó dhakottún kúndiyóre yó neeli nofaré. Allah pak forwardegare alom taráre endilla musibotottún basaito sailé fare náki nofare, ó bái? قادر قدرت داری بر کمال، أنت ربي أنت حسبي ذو الجلال. Musolmanor jamaat ól, añí buzáibolla saiddi, maa bafor hédmot goijjó, maa bafor dilor duar mustahek boni faijjó de óile, zeto musibotot foriba foro, zeto boro musibot óibo, Allah pak forwardegare alome tuáñre hámaha musibot yíanottún uddár óibar mouka gorí dibo. Musolmanor jamaat ól, tará tiní zon bóli zettót maide ónor gortót maide fori giyé goi, etukkúnot maide tará eçe mori zon goi bade oinno honó ufai no táke ónor haróne, etukkúnot maide bóle ekzon Allar hañsé dua gorédde, ó Malik, ó Allah, añí ek cómot maide uggúa añár sásto boin loiyóre zena goríbolla ebba hañsé mikká ói geilam boi. Ze cómot maide añár sásto boinoré sailam, e cómot maide añár sásto boine añáre gabirai no di biya goríbolla razi no óiyo. Hotát gorí añáttun thiañ foicá bec ónor haróne, hotát goríyore arek dinna añár sásto boin ebbe bazi giyói de tolla, añár sásto boine añáttun thiañ foicálla aiccé de cómot maide añár boinoré añí ekkán corto dilam, zena goríbolla corto dilam. Zena goríbolla ki dil bóle? Thiañ fabi, thiañ diya zaibo, kintu ekkán corto asé, tottún añár loiyóre zena gora foribó. Boin iba, sásto boin ibaye ari no fariyóre bóle ibattún kessú thiañ foicá ókkol loiye bóle. Lonor baade musolmanor jamaat ól, etukkúnot maide bóle maiyafua ónor zar zar hañda cúru dórillo. Añí to honódin endilla honó háraf kam no gorí. Ó Allah, aziya kessú thiañr haróne añáttun zena gora foredde. En hoiyóre bóle, hotá mozin zettót maide zena gora forer bóle, etukkúnot maide bóle maiyafua zena goríbolla toiyar óiye de cómot maide bóle, ónor sásto bái ziba asé uá, iba uá bóle gar uore uçiyóre zena goríbolla ebbe hañs óiye de cómot maide bóle hotát gorí monot foredde Allar nobiye hadisot maide hoiyé de, ورجل دعته امرأة ذات حسب وجمال, uggúa cúndor maiyafuare zena goríbolla dhaki baade mouka ónor baade yó zenattún basi faredde óile Allar nobiye formadde kiyamotor maçot maide bóle manúic ibare yó bóle Allar arcor tole zaga diya zaibo, manúic iba basi faribo. E hotá monot foriyóre bóle, fua ibaye bóle, e sásto boin ziba asé, ibar loiyóre zena no goríyore bóle cúndor gorí uçí aigiyé goi. Allar hoódde, ó Malik, añár sásto boin loiyóre añí saitam bóli zena gorí faritam. Ó Allah, zena no gorí, kiyólla no gorí de, cúdu mattro toré dhoraiyóre zena no gorí de. Añí zodi eklasor sáte gunattún basi táikki de óile añárar fattor uá ekká corai de sena. En hoi zettót maide dua gorílo, Allah pak forwardegare alom bóle hotát goríyore fattor cíl ziba foijjé bóle ibattún ekká goríyore ónor corai felailo. Kintu neeli no farer aijjó, ekká goríyore fare koi. Etukkúnot maide bóle arek zone dua gora cúru gorílo, ó Allah, añára to ebbe bazi giyé goi, ó Allah, añára to neelibar mouka no fair. Ó Allah, añí endilla góror maide ek cómot maide uggúa ailla raikkílam, ailla uá cúndor goríyore ek bosór fán háçi baade ónor dammún loibar cómot maide hotát goríyore hoçé giyé goi. Añí ailla ibar ek bosóror dam ín cúndor gorí hefazot gorí raikkílam. Rakíte rakíte ínoré kessú kiniyóre baraite baraite boro boro gorur zak ókkol ói gilgói, mucór zak ókkol ói gilgói. Bout bosór baade fua íba abar zettót maide firi accíl uá. Añí fua íba zettót maide nizor mozduri maiggíl, nizor dam zettót maide maiggíl, etúnot maide añí fua íbare gorur zak zettót maide dahái dilam, solor zak zettót maide dahái dilam. Íte biccác no zaiyóre añár loiyóre hoijja dil. Tar baade yó Ó, añí ibáre hoiyóre hoilam de, tor dami baitte baitte dun óiye de en hoiyóre tor dhor rakíyore, gorib maincór thiañ foicá no háiyore, endilla añí mal baraiyore gosái dilam de. Ó Allah, cúdu mattor toré dhoraiyore goijjílam de, añárar fattor uwakka sorai do na. En hoiyóre zettót maze dua gorílo, Allah pak forwardigare alom bóle tukkúnot maze bóle fattor uware aró ekká gorí sorai di, kintu neelibar moto mouka no bone. Etukkúnot maze bóle tini zon háinte háinte, etukkúnot maze arek zon asé de, íbaye hoódde bóle, "Ó Allah, añí to endilla onor baire táite sóol soraitam, sóol din din bór sóol soraiyóre azinna góror maze aiyóre sóolottún dud dúiyóre za dud faitam, ó Allah, añí nize no háite, nize no háite, nizor bouwore no hábaite, nizor fuain-sáindore no hábaite, añár maáre, añár bafore cúndor goríyore búa goráiyore, agottún maa bafore hábaitam, maa bafore cánti gorónor baade, yar baade añár gura gura masum bacca ókkolore hábaitam, fuain-sáindore hábaitam." En hoi baade Allare hoódde bóle, "Ó Allah, ek din na hotát goríyore añí sóol loi aiyóre, sóolot dud dúiyore loi baade cúndor gorí maar hañsé zaidde cómot, bafor hañsé zaidde cómot maze añár maa baf hóran óiyore hotát goríyore añár maa baf onor falongor maze gúm zai félai, añí dudor gelas loiyore dhákottún tiyai táikkilám. Atikka zodi añár maa baf gúmottún tan fadde óile, añár maa bafe zodi atikka gúmottún tan fadde óile, maa bafor dilor maze hoctho aibó buli hoi, añí raite rait bór tiyai táikkilám, tiyai táite, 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 zettót maze bóle hotát goríyore muazzin sáhebe azan di uçílo. Etukkúnot maze muazzin sáhebor azan loiyore nizor maa, nizor baf zettót maze bóle onor gúmottún tan fai, maaye fusár gorédde bóle, "Ó fut, etukkún foijjonto tui añár Allah bóliyore fura rait bór foijjonto tiyai táikkodde niki nizor maare, nizor bafore, nizor bafor ador loi, nizor maar ador loiyore, maa bafore hábaibolla bóli fura rait bór kiyólla tiyai táili? Ó fut, sáti bóli gúm zai félai fariti, sáti bóli aram gorí fariti. Tar baade yó fura rait kiyólla sóolot dud loiyore tiyai táikko sósai?" En hoiyadde bóli, etukkúnot maze fuaye bóle maa bafore juab dedde, "Ó maa, atikka zodi añí gúm zai félaitam bóli, tui maa tan fati bóliyore, tui baf tan fati bóliyore, atikka dud tuaile mottor no faile, tui maattún, tui bafottún dilor maze hoctho ai zodi tákedde óile, añí fuattún ar zibon gorá no foitto, hálak ói zaitam mui, etolla bóliyore dudor gelas loiyore añí fura rait bór onorar dháke tiyai táikki de." En hoibar cáte cáte nizor maaye bóle, nizor bafe yó bóle, Allar hañsé dua gorédde, "Ó Allah, tui añár fuaware gosi lobi, añár fuaware cúndor goríyore onor duniyait ó sommani banabi, akérator maze yó sommani banabi." En hoiyore añár maa bafe dua goijjé de, "Allah, añí añár maa bafolla bóliyore fura rait bór tiyai táikkilam de, oinno honókiyare daháibolla noó. Ó Allah, añár maa bafore hábaibolla bóliyore zodi ham yián gorí táidde óile, ó Allah, tui añárar cíllu ekká lari félasana, neeli zaigói faribán." En hoiyore zettót maze bóle Allar hañsé dua gorílo, Allah pak forwardigare alom bóle eto boro cíl ibá bóle hotát goríyore ene ene bóle cíllu lari di félailo. Yar baade bóle cúndor gorí tini zon manúic neeliyore górot ai zaigói farilo. Kiyór dua kobul óiye diya? Maa bafor hédmot goijjé de, yián nan daháiyore Allar dorbaror maze dua goijjé de, Allah pak forwardigare alome duare kobul goríyore cíllu sorai félailo de. E hotalla bóli maa bafor dili dua faibolla cesta goríba. Etolla Allah formadde, Allar ebadotor baade maa bafolla ehsanir mamla gorobar goríballa bóliyore faisala gorílam. وبالوالدين إحسانا. Maa bafor loiyore Ehsánir mamla goríba. Yar baade Allah pak Porwardigare alome areggúa onor sámne zaiyóre hoódde, "إما يبلغن عندك الكبر." E maa baf dunizonottún ekzon otóba dunizon, أحدهما أو كلاهما, maa baf dunizonottún ekzon otóba dunuzon bura ói foóñiccé de óile, bura ói giyói de óile, Allah formadde, amoror siga bebohár gorí hoódde, "فلا تقل لهما أف." Honódin nizor maa bafore uf cobdo bebohár nogoríba, tar mani hoctho nodiba. Musolmanor jamaat ól, maa bafore fitibir maze honókiye hoctho di, honódin endilla success kamiyab ói faijjé de nái. Honódin maa baf hoódde ibare hoctho diyóre duniyair maze cánti faiyé de nái. E hotálla bóli musolmanor jamaat ól, Allah formadde, "فلا تقل لهما أف." Maa bafore uf cobdo bebohár nogoríba. Etollá Allar nobiye húbohú ayotor tukura yíanor uore bitti goríyore hádisor maze formadde, "رغم أنف ثم رغم أنف ثم رغم أنف." Ói manúic hálak ói zogói, ói manúic hálak ói zogói, ói manúic hálak ói zogói. Hon manúic hoi faro né? "من أدرك أبويه عند الكبر أحدهما أو كليهما." Ze maincé nizor maa bafore burar obostár maze ekzonore lof faiye otóba dunizonore lof faiye, maa bafor hédmot goríyore zodi jonnot hamai no fare de óile, "فلم يدخل الجنة." Maa bafore burar obostár maze lof faiyore zodi hédmot goríyore jonnot hamai no fare de óile, Allar nobiye formadde, "فلم يدخل الجنة." Fua íbaye jonnot no faibo. E hotálla bóliyore maa baf hoddin boro jinis, maa bafor loiyore mili táiba, maa bafor dilor maze hoctho no diba. Ó Camp 6-or báiyain, onorare maa bafor hédmot goríle kilaf óibo de, onor uggúa hádis boyan gorílam. Yar baade Musa aláihis salatu wassalamor gótna hoilam. Ar zodi maa bafore honókiye uf cobdo bebohár goijjé de óile, maa bafore hoctho di táikke de óile, keén óibo sóna musolmanor jamaat ól? Añárar zomanar maze kessú din age Pakistanor maze sóge deka koboror azab bóli hoiyore Allama Tarik Jamil hafizahullahu taala, ziba muballige Islam, beggúne sino de, Islamic scholar Hozrote Tarik Jamil hafizahullahu taala aijjó foijjonto zinda asé. Íbaye kitab leikké de, ér bútottún uggúa kitab asé de, sóge deka koboror azab, koboror azab sóge deikké de, endilla uggúa kitab. Direct sóge deikké de koboror azab ódde, endilla endilla kessú kissá kaháni, onor gótna leikké de, endilla uggúa kitabor nam sóge deka koboror azab. Maa bafore naformani goríle hondilla azab óde, Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor hádisottún buzíyore muhaddisine keram ókkole formadde, hóde Allar naformani goríle óito fare Allah pak Porwardegare alome Allar naformani yíanor cásti mori baade dibo de, kintu maa bafor loi honókiye naformani goijjé de óile Allah pak Porwardegare alome more foijjonto íbare cómoi no de, bolke duniyait táite óite íbare azab diya cúru goré hoódde. Nauzubillah hon. Sóna, Pakistanor maze Allama Tarik Jamil hafizahullahu taala, hone hone sinatto hon sai? Allama Tarik Jamilore sinon diba? Eé, oto sino, macállah. Boro alem ne cóño alem? Dhoóñr gorí mato. Boro alem ne cóño alem? Bout boro alem. Íbaye leikké de kitabor maze asé de, Pakistanor maze direct koboror azab ódde endilla deikké de bóle. Har naformani goijjé de? Maar naformani goijjé de. Keéngorí soón? Musolmanor jamaat ól, Pakistanor maze uggúa maiyafua bóle biya cádi gorónor baade uggúa fua óilo. Fua uwá óibar cáte cáte bóle nizor zamai zibá asé íba duniyaittún entekal ói giyé goi. Musolmanor jamaat ól, etukkúnor maze maiyafua íbaye bóle nizor fua uwá sai saiyóre ar biya cádi no goré. Manúic ókkolor ham hóros gorí gorí, maincór góror maze gour ham gorí goríyore nizor fua uwá falonor baade musolmanor jamaat ól, hotát gorí bóle fua uwá zettót maze boro óilo, fua uwá zettót boro óilo, dhoóñr maincé endilla zerfuain ókkol dito saá né hoó sai? Dito saá né náki no saá? Gorib maincór fua uggúa laiyek mikká óile, cúndor candor mikká óile zete der fua dito saá né náki no saá? No mate ká? Añárar Bormar maze beci gorib accíl, Bormar maze. Onora data loi sai faribán. Uzure siniya, añárar Bormar maze hondilla gorib accíl de, mani añára zum gorí gorí soltam. Añárar góror maze ek kora zaga nái. Ó, zibá bíça accíl uá, yían to ekkuni zaga accíl, ekkuni zaga yían ya báñgiyore bóle haindá ói giyé goi, aró bout uikká giyé goi. E ekkuni zaga yían bíçagan accíl de, ek kora zaga baire no accíl, uggúa bái bidec nái, yar baade zaiyóre onor ki hoó de uggúa sóol uddá no accíl, uggúa goru no accíl, moc no accíl, kessú no accíl. Zum gorí gorí yóre añárar maze solto, añár baf entekal óiye goto bosór. Muazzin Jalal Ahmod sáheb, onora Cátkinna farar fusár gorí sai faribán, añí misá hotá hoilé. Eén gorí hoctho gorí soillí de, añárar góror maze gorib de, añí zettór maze Bangladecót aái fonná forir, añáre moloir de bosór bou dito saiyé de 30 cúa, hoówa? Dhoóñr gorí mato. Hoówa? 30 cúa bou dito saiyé de, dhoóñr maincór zerfua, 10 lak thiañ Bangla thiañ dibo bóle, ehana córno don biya gorí felon. Eén gorí gorí biya goráito saiyé de, añí misá hotá hoilé Allah añár gal haçi felouk. Endilla gorí yóre añáráre biya goráito saiyé de, añí hoóidde hobe na. Keno? Añár góror maze undur forer naddara báñger. Añí dhoóñr maincór zerfua uggúa ainnúm. Añár maaré sogó nedóibo, añár baforé sogó nedóibo. Añctho báiyor bútottun biya gorí yóre ek ek zone ek ek mikká zuda ói giyé goi. Añár maa bafe sai táikke de, e moloi sáb óiye de íbar átor maze tákiyum. Añí yó zodi uggúa dhoóñr maincór zerfua aní yóre añár maa baforé théngor tole diyóre dhoridde óile, añáttun to duniyait ar kessú gorá no foribó. Akérator maze naraye tokbir diyóre jahannamot zaigói faijjúm. Eén hoóiyoré añí uggúa biya goijjí de hondilla maincór maiyafua, Bormar maze añár hóor mori giyói bóle, añí eéne sintam monot no forer, kintu añár waif zibá asé, bou zibá asé, íba uá eçé kemfor maze 2017 aiyóre ek bosór baade gór goillé, añár endilla onor gór goli mottor añárar maze neká gorái di félaiye añáráre, yar baade añára biya cádi ói giyé goi, ítarar maze baf báiyo nái, añár bou zerfuare feti diyé de ki hoó faro na? Thoinor feti. Kiyór feti? No mate ká? Kiyór feti? Thoinor feti. Thoinor feti íba góror maze aijjó asé, ikká ekkán zori fori giyói, ikká ekkán zori fori giyói. Etará ni uggúa thoinor feti diyé ya. Añáre fañs kora diyé, ene ítara ze dud di faijjé, dud di no loito sailam. Fañs korar maze bóle 15,000 tiañ hóros óiye, duibar gorí diyé añáre fañs kora. Hé, neká gorái diyé de ebbar diyé, ainní diyé ebbar diyé. Duníbar no loibálla sailam. Añáre óri hañder dat, hañderi saippá, sogór faní dekíyore añí abar loi de kiyá, íñsa goródde falla. Tui moloi sáb de, háfez sáb de, añár zerfua dito saádde, no loito saádde falla, añí hoilé monor cóna goijjó de no ya. Eén hoóiyoré loi de, uggúa mobail di 4,500 tikka, Itel, Kitel, Itel, iín no loito sailam, sur gorí kiniyóre di feçáiye de. Toóu íba loi de, loibar cómot maze loito mon no hoór, loito mon no hoói, toóu bala zori gorí loi de, Cúlokbor madrasar kiyar maze giyé, onor kiyót hoó de, cóbat giyé, sur gorí loi félaiye dui sátta baade, íba giyé ikká. Allah kobul no goré diya. Toóu añára biya goijjí de, kiyá? Gorib manúic gorib maincóttu biya goijjúm. Dhoóñr manúic dhoóñr maincór gún biya goríbo. Dhoóñr maincór zerfuain gorib maincóre dito saá né náki no saá? No mato wa? Onorar ikkar gún to bekkún Abdul Kader Jilani hálato bái en falla. Añárar ikkar gún dito saá. Ekka fonná tonná cúndor gorí foijjé falla ailé, zete ekka zamai banaito saá. Zamai banaito saá de asá. Kintu endilla gorib maincór fuare dhoóñr maincór zerfua uggúa di faijjé de óile, óur órir fuañti táite zene náki sira gorí gór bañdí de. Añáre 30 cúa dito saiyé hoóidde uá, kintu ekzone hóbor di beçadde, hóde gór ekká tongis mikká falla, uzuror añí gór ekkán sira gorí bañdí diyum buli hoór. Añí yá buzí faijjí, íba yá añáre iyalottú ki gorí féledde? No mato uá? Ki gorí féledde maa bafottún? Zuda gorí di féledde. Eé, eén hoiyé adde añí hóbor di feçaiyí. Añí ítara dhék ot faiyí buli hoór. Dhék ot faiyí buli hoór. Accá, añí gorib maincór zerfua biya goijjí de, Allaye añáre no solar? No mato ká? No solar? Musolmanor jamaat ól, Pakistanor fua íba ekka cáre cúre cúndor mikká asé de, gorib maincór fua hísabe dhoóñr maincór zerfuain ókkol dibolla buli sar. Añárar somazor maze maa baf ókkole kessú bul gorí táki. Fua ekka cúndor mikká buli, fua ekka alem óiye buli, fua ekka endilla onor ki hoó de hafeze Kuran óiye buli óre. Añár fuaware uggúa bot gasor saya dórai di, mucor théng dórai di buli hoi, dhoóñr maincór zerfua aní. Thík né? Mucor théng dórai dódde no, jahannamor rastagán kurkurai dórai diyé de. No mate ká? Kiyá? Allah pak Porwardegar alomor nobiye formadde, tuáñra biya goríba de kufu milaiyóre ki goijjó? biya goijjó. Kufu milai mani, yahá tok ke muhaddisine keram ókkole lekédde, nize morotfua zeddúr tuáñgor, yáttun barekka gorib mikkáttu saiyóre zerfuain anile, bolke gór yíanor maze cánti beci ói. Thík né? No, thík kiyá no hoilam? Thík noó? Nize morotfua zeddúr tuáñgor, yáttun barekka goríyore zodi ki anadde óile, gorib mikkáttu anadde óile, zerfua íba uottú uçí hotá hoitó saibó né? Hotá hoitó saibó né? Yáto tuáñgor maincóttun, ó mare, yá keén hoó hoi fare né? Iín gótna hondilla aiyédde hoi fare né? Hondilla aiyédde? Asólor maze murubbi ókkol hóraf óiye dé ehón. Ehón hontar hóraf óiye dé? Murubbi ókkol hóraf óiye dé. Háfez óiye, alem óiye, eéne dhoóñr maincór zerfua uggúa tuwai ainto sa, aró hoó, añáttu eto thíkel diyum, tuáttu ho thíkel diba hoó. Mobáil mari naki mari féle honi mari, hondin? Keén hoó dé? Añáttu eto thíkel diyum. Ó Allah, gairot hoçé giyói dé hoóidde. Édin na añár fuañijja fua uggúa biya goijjé dé, etodin mon bou tuadde 3.5 bosór, ho bosór? Mato na, no matile añáttu hotá no aibó, ho bosór? 3.5 bosór foijjonto uggúa moroilla bou tua foré niki? Tuadde kiyá? Hoóde, ze honó ekkán gór faiyé niki, ítara zaiyóre hoóde, hotábattir bekkín sáçiyóre hoibó de ki, añáttu 2 thíkel diyum, tuáttu ho thíkel diba hoó. Begairot. Ítarattú ho thíkel dibo, usar gorí di begairot, bada íba haçi kene félali? No mata ká? Nunu, nunu íba yó, geramín tawar íba engori haçiyóre félai di, félai di fúrai zaito de no na? Ítarattú ho thíkel diba yián fusár gora buli, tui to morotfua no, tui to maiyafua, íba haçiyóre maiyafua ói na? No mata wa? Ebba Allar kosóm gorí hoóide, kosóm hoikká yá? Ikká na? Kosóm mikká gorí hoóide, aziya duijja jumar fore añí Thengalir maze juma forai, hotib asé, éçe juma foraito zaidi. Juma foraiyóre neeliyóre ekkán di boiccí, manúic uggúa zaiyóre fua, furinna fua zaiyóre hoódde, añáráre huzur, one duwa, añáráre sanda do na. Yá duror maze añáttun sandar sizon aiccíl, prai 12,000 tiya moto sanda óiye. Sanda di félai, sanda di deri. Kúzai di no di farir né, fuain un ói giyé. Keén maçar bóle, onor giyam maze sondor guna foré de. Ítarare 500 tiya sanda di, fuaindor cehérar maze nurani cehéra dekí de tolla, fuain ekka hálaki mikká de, ar aró 200 tiya di. Ezzone 100 100 nasta goijjó, 500 tiya sanda, en hoi 700 tiya di félai boiccí. Ar uggúa aiccé, ar uggúa aiyóre hoódde, hoóde, onoré duwa hána hábaite niza forer, hoçé niza forer? Hoóde falanar maze uánttu uggúa beci gorib manúic, uggúa zerfua órodder, 30 kezi yián gusto loiyé, añára sai saiyóre kessú háñdiya di fare de endilla maincóre duwa duwa hána hábair, kessú kessú sáaijjo yó sair. Hotá to uzu. Amate ká? Bala zuril ladde naki hoi hoi lodde? Hoi hoi lodde, duwa hána háiba, onottú kessú diya yó foribó, ín huwa bul assé ta hotá. Eén hoiyé de añí hoóidde añí no zaiyum, cúndor gorí añí eklasor sáte añáttu eçe 1000 tiya accíl, mani mut 1500 tiya accíl, oçé 700 tiya giyói, ar asé hodún 800 tiya, te añáttu 300 tiya fokot hóros laibo, 500 tiya yián loizó. Yián añí hána yó no háiyum, yián añí íba sodka goijjí de. Eén hoi diyé motor yián te ar ekzonottú fet fuijjé. Íba 1000 tiya diyé, ar ekzonottú fet fuijjé de 500 tiya diyé. Eén ete yiántu 4000 tiya giyé, subhanallah. Sodka goijjí diya. Ehón gótna zettót fusár gorílam, biya dedde hoçé, ekka dhaçai sana foribó na, ehón ragottún hána háito ni zaibar buli hoite, ekkuare 4000 tiya fai félaiye, mane ekkuare ek macor beton fai félaiye. Eén ten goron ekka sana goron na, ór dedde hoçé, hoóde Zumossora, hoçé bole? Zumossora. Hoóde ekkán gótna óiye, ehón 30 kezi raindil dintún, kessú thak bóriyóre bole, hoçé di feçaiye. Aziya to ibá hono zer fóorot di félaidde no ekkuare. Hádiya tulodde kessú tiya foicá, feti teti kini fare kessú bebosta gorí di, huwa bolar sáte hotá. Te eén hoiyá de oçé zettót maze kessú di feçaiye bole, ítarattún bole thakún no haçe de, Zumossarattún abar thakún oçé Thenghali kemtor maze fathai di félaiye. Nauzubillah, górot zaiyóre hoiyón, eçé no hoiyón. Górot zaiyóre hoiban de nauzubillah, eçé no hoitán. Nauzubillah hoón na? Nauzubillar mani óilde, ó Allah, tui añáráre hefazot goró, en hoódde, tottú fana sai, en hoódde. Thakún ítarar ma hók fadde niki? No mate ká? Ítarar maze duwa hána goijjé, biyair maze diyan salam di feçai de hádiya. No mate wa? Uón na haçe buli hoiyóre, abar uldha fathai de manúic íba ki onor ibá ola naki onor ki hoó de maiyafua? No mate ká? Ei ítattú ire haçi felon accíl de, haçiyóre maiyafuain ói zon accíl de. No mate wa? Haçiyóre ki ói zon accíl? Maiyafuain ói zon accíl. Etolla onor ekka gorib manúic mikká óile, tuáñr fua háfez óiye buli, tuáñr fua alem óiye buli, dhoóñr maincór zer fua uggúa dóriyóre aniyóre biya gorai no diyon, kualot duk legiba, fua yó hálak, onor ór ór yó hálak. No mate wa? Endilla gótona soler né naki no soler? Gom gorí buzíballa cesta goríban. Ehónor zomanar maze YouTube or maze yián agottú gorí aní diban. Añí hoidde yián, ya hoidde yián haçi félaiban. Yá hoi, yián tó hoiyúm de yián lóti agottú aní diba na. Koumor hédmote eçé asé, YouTube ot asé. Keéngorí soón? Ehónor zomanar maidé, onor añárar somazor maidé, ehón masala soledde, fua uggúa ekká gorí háfez óiye néki, alem óiye néki, ítarar mazé uggúa onor muc balaiyé fán, ki balaiyé fán? Muc balaiyé fán. Keén goríbo? Añáre fua háfez de yíanolla bóli dui thigál, añáre fua alem de yíanolla bóli dui thigál, sair thigál córna di faillé, tuáñr zor fua loi boiçók óibo, ar noóile ikká lain dóro. Hoó né náki nohó? Hoó né náki nohór? Ó murubbi ókkol zetará asón, gom gorí uciyar táiban, tuáñr fua íba háfez banaiyó mani, tuáñr fuaré alem banaiyó mani, tuáñr fuaré boli muc balaiyó zeno, tuáñr docá gurár dasolor maidé, kiyamotor maçor maidé Allah pak forwardegar alome tuáñr dhíkka baforé, tuáñr dhíkka maaré, tor dhíkka alem zibáye 4 lokkó thiañ sára biya nogorór, endilla maincóre kiyamotor maçor maidé Allah kuñr mara sesa fán sesaiyóre jahannamot dibo, thík na? Somazor maidé aññí bar bar hoi hotá iín, ze somosto zagar maidé zoutokor masala sole, Allar kosom gorí hoidde, misá hotá hoidde no, kemp 13r maidé, jumar maidé aññí hotá kúli kúli boyan gorí, éçe zettór maidé hotá iín hoói, ek góror maidé bóle endilla, onor bouwor hotá boiçók óiye mattor, ítarar maidé bóle hoódde thík asé, añárar maidé mohórana diyum de tin thigál, onoror maidé ki diba? Eén hoibár cáte cáte oçá górottu manúic maiyar fokkóttu boiccé de íbaye uçí hoódde, añára tó alem ulamattú endilla fúinni, maiyafuar fokkóttun ki diba hoóila de, hotá yián hoçé faiyó de, tuáñr dhíkka maiya, mane maincóre zodi añár zerfua diya foredde óile, añár zerfua haçi haçi bái diyum de, aijjó góttu no no bóli hoiyóre, no mari de yián cúkuriya goijjó bóli hoiyóre góttu nela di hoódde zadi murat toccó de bóle. Asé né náki nái? Asé né náki nái? Aziya aññí kemp 13r maidé yó hoói zaidde, honó zagar maidé zodi maiyafuain saitó aiccé, maiyafuain saádde cómor maidé zodi honó maiyafuaindór zoutok saiyé de óile, zoutokor hotá uiththé de óile boiçókor maidé, hái de íin ugunári loiban, fálaiyóre théngot nolaiyó sesi diban, thík na? Ek bollokor maidé uggúa sesi don na, sesibar cómor maidé bidiyo goríban, bidiyo goríyóre cúndor gorí gurúfor maidé sári diban, gurúfot sári dile mottor manúic ókkole, koum ókkole dekíbo, ó bafle, engoríyóre biralir hañra mari mariyóre nola sesi felet diba honnúa, kiyólla sesedde, torottún kiyá kilip diban, ibá añáttun bou saitó accíl de, zerfua saitó accíl de, zerfua sai baade, ítarattu tin thigál, añáttun ó thigál dibo fusár goijjé de, zoutok kúijje de tolla, ibár nam óilde zoutok fiça, eén hoiyóre torottún ekkán kilip diban, Allar kosom gorí hoódde, hoyek macor bútore fura kempor maidé zoutok bondo ói zaibo, thík na? Mui yate no, yián no goré, keén goré de, hoódde, ítara ibá tin thigál no dibo hoódde na, ar uggúa sair thigál loi, ar uggúa loi zagói. Thík na? Yá maiyafuar baf hóraf óiye de náki morotfuar baf hóraf óiye de? Ek nomboror maidé morotfuar baf hóraf, dui nomboror maidé maiyafuar baf hóraf, thík na? Maiyafuar bafottúno thík dóri táka foribó, gairotor cáte zoutok di biya gora foredde óile, biya diya foredde óile biya no diyum, eén hoó kúb dóri táko, zoutok kúzor niyai kúzedde óile, onor mariyóre nola sesi diba, ebar ítara yó no saádde óile bou, tuáñr gúaye rakó, ítarar gúaye buró, hotó din tái faribó? Biya gora foredde óile zoutok sára biya gora faribá de. Fottek maiyar bafe zodi, fottek maiyafuaindór bafe zodi, fottek maiyafuaindór báiyainde zodi hotá yiánor uore ettefak óiyore zodi tákedde óile, zoutok loi faribá na? Faribá na? Aññí hoiyí de hotá yián onora buzí faijjón né? Zoutokkúr fiçibálla hon hon toiyar asé, át tulo. Zoutokkúr fiçibálla, incáalla nola sesi di faribán na? Nola sesi diban. Last no faillé, nola sesi di no faillé, onor boiçók no loiyóre, hái din zetín zetún gunári no de, étun foijjonto boiçók tuttí no diban. Faribán na incáalla? Faribán na incáalla? Ene gorib maincór fua uggúa faile mottor thiañ gólai di diyóre biya goródde asá, buzí faribá ekdin na. Thiañ di biya goijjé de, eçé arekkán hotá, huzur arekkán hotá hoitó, talak somporke hotá. Eçé talak hondilla aiyé de hoi faro na. Duar dóra foredde añárattún, fóñt dóra foredde, fóñt íba naçi diya foredde, faní aiyé de boro hotá no, faní isi isi táile noóibo, untú ar táile ham noóibo, fóñt naçi diya foredde, talak íba aiyé de hondilla hoi faro na. Talak aiyé de zoutokottún, talak aiyé de hontún? No mato, talak aiyé de hontún? Zoutokottún. Kiyá? Zoutok loiyé, ítarar maze falong diyé, ítarar maze thiañ 3 lak thiañ diyé, ítarar maze córono diyé, ín bekkín zettór maze háiye ói giyé goi, maiyafua foóilla, halaiyó cúndor laiggíl, halaiyó ador laiggíl, asólor maze hala ador laiggé dé, náki thiañ ador laiggíl dé? Thiañ zettór maze ador laiggé, thiañre ador gorí gorí háite háite, zettór maze thiañ céc ói giyé goi, otometik maiyafua íbar ar gom no lage, gom no lage mottor íte ar dhakottún gúriyóre, eçé kemfor maze to sinta gorá no forer, dhata to zargán tegi gorí gorí fare, ene maiyafua maiyafuain biya gorédde eçé, sairgúa kús furai furai goré né náki nogorér? Íte ar dhákottú zaiyóre areggúa biya gorér. Ibár loraluci ar bon nodóre. Zoutukor gozob, maa bafor naforman, maa bafor naformani gorá, murubbi ókkolor naformani gorá, telak diya, bekkín zoutukottú aiyér dé, thík né bethík hoón? Zoutuk, sóna, maa bafor naformani gorédde zoutukottú aiyér dé, kiyólla soón? Zoutuk zettót maze loiyé, ehón zoutuk loiyé dé bou íbaye ham goittó nosá, zoutuk loiyé dé bou íbaye onor óur óir hoós dito nosá, zoutuk loiyé dé bou íbaye óur óir bát sani rañdí dito nosá, zoutuk loiyé dé bou íba beinna fozor gúmottún hára uiththó nosá. Zodi hoódde óile, tui añáttu loiyé dé neelai de, añáre sári fela, tar baade toré cóngsar nogoijjóm, tor maa bafor hédmot gorá foredde óile, aññí tor loiyóre notákiyum, añáttu 5 lak thiañ diyé dé neelai de. Íte to 5 lak no, 5000 thiañ dé zomai nofarer. Íte ar maiyafua zeén hoó eén mana forer. Zar harone maa bafore fiçer, zar harone maa bafottún juda ói zargói, zar harone onor ári nofariyóre íte telak diyóre oinno mikká zargói. Eén eén goitté goitté onor somazor maze bisringkola sristi ódde, bekkín zoutukottú aiyér dé. Onora sóo cóon na. Gom maincór zerfua zodi óiye dé óile, nizor burá buri óur óri zetará asé, ítararé beinna fozoror maze uçíyore duwa saá banai dibo né náki nodibo? Nomate ká, dibo né náki nodibo? Ar zodi 3 lak thiañ loiyóre zamair górot aiccé dé íbaye, óur órire saá banai dibo né? Dibo né? Thaimor uore bát dibo né? Thaimor uore endilla óur órir hédmot goríbo né? Nogoríbo. Noká gorér, kiyór bol? Kiyór bol? Kual to indi furi felaiyós. Kual to indi furi felaiyós. Etólla bóliyore, ó bafól, ó murubbiyól, onorá ettefak ón, onorá ettefak zodi óiye dé óile, zoutuk luwa bondó óibo, zoutuk luwa bondó óiye dé óile, maa bafor naformani bondó óibo, zoutuk luwa bondó óiye dé óile, telak diya bondó óibo. Eçé kemfor maze telak diya hoódde ekkán ehón maze ebbe cóhoz ham. Ki ham? Nomate ká, ebbe asan ham no né? Dhang dhang telak dedde, dhang dhang telak diyóre hoikká luwa zagói. Eéne bóle forottú hóbor sáde Malaysia giyói. Hoçé giyói? Malaysia giyói. Telak diyani. Allar nobiye formadde, Allah pak forwardegare alome zedin jayez zinis diyé bóle, éçe bútottún beci nafosóndo jayez óilde honnán? Telak diya. Ki diya? Telak diya. Uggúa maiyafuaré tuñí telak dodde, agottún loi zodi tuáñr gujja thík táito bóli telak diya nofoittó. Tuñí fosóndo gorí tuñí biya goittá bóliyore, tuáñr cúndor gorí muhábbotor uore tuñí biya goittá bóliyore, honódin tuáñttú telak diya nofoittó. Yá keén goijjé? Onor maa bafe saiyóre, ó bec mikká thiañ asé dé uá, íntu uggúa aní diyé to, itattún suk gúri giyói, kiyé? Thiañ foicá suk gúri giyói. Aní baade zettót maze thiañ foicá háiye óiye, itattún asóllan bái uçér yá. Ó mare, maiyafua ibá to hala, maiyafua ibá to tera mikká, maiyafua ibá to leça, ín bekkín yá dekér dé ki háiye óiye dé? Thiañ háiye óiye mottor deikké mottor telak di félaiye. Telak diyé mottor ehón maa bafottú ki ói giyói? Sistiri dóri giyói goi. Maa baf loiyóre óur óur biyai biyai hoijjó giyói, ite dé hoçé giyói. Asé né náki nái? Asé né náki nái? Zoutuk luwa bondó goríban. Somazor maze kúb sotorkotar sáte soliban, húciyarir sáte soliban, nizor zerfuaindóre fordar sáte rakíban. Ó zerfuaindór baf ókkol, onorá kéyal goríban, onor zerfuare zoutuk diya ká forer? Yá uggúa sual. Uitará to zoutuk lodde yián hoói félaiyí, noloibá. Keno? Zoutuk loile háram. Zoutuk loile ki? Háram. Dolil, Allah formadde, يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Ó iman ainné dé manúic ókkol, tuáñra ekzonor mal arekzone endilla batel torikaye hái nofélaiyó. Zoutuk lodde íba ki torikaye hár? Nomate ká, ki torikaye hár? Batel torikaye hár. Batel torikaye háile háram né halal? Háram. Tar mani tóile zoutuk lonnán ki? Háram. Ekkán hotá. Dui nombor or maze sokka kelai áraári diyé dé íba batel torika né gom torika? Nomate. Batel torika né gom torika? Íba uggúa hádis foijjé dé, íba hoói félaidde. Allar nobiye formadde, من لعب بالنردشير, honó uggúa maincé áraári de dé, endilla rag uçé dé, endilla honó ekkán kéla, yían sokka kéla ók, yían zuwa kéla ók, yían rong kéla ók, yían héndred kéla ók, yían sogula kéla ók, ziyán óibok, ziyánor maze rag uçé, ziyánor maze onor áraári asé, endilla honó uggúa maincé kélaiyé dé óile, Allar nobiye formadde, فكأنما صبغ يده, guiyá ki hoó de manúic íbaye nizor hátoré fusí félaiyé, في لحم خنزير, onor kiyór maze, ó bonnor gustor maze, ودمه, bonnor louwor maze hát mákile zendilla, zuwa kélaile endilla. Nauzubillah. Ebar hoón sai, duanor maze onor kiyór nan, lafór nan, añára bekkúne sai né náki nosai? Ó duainna báiyain, duanor maze laf onnán soón, duanor maze laf óibo de, laf yián gorí dibo de hone? Dhoóñr gorí hoón. Dhoóñr gorí hoón. Allaye laf gorí dibo de. Bebsar maze borkot hone dibo de? Dhoóñr gorí hoón. Allah borkot dibo de. Ebar éçe boói boóiyoré gulóiyo sókka geladde naformani har gorér? Yahá tok ke muháddisine keram ókkole formadde, ze zagat kélaibo zagaiyó nafak, ze áte kélaibo háte nafak, ze gale hoói hoói kélaibo galó nafak. E foñsa gal loi, nafak gal loi, nafak hát loi, sókka kélai kélaiyóre, duanot boói boóiyoré, one duan besódde óile, e duanottún hamaibó de iínottún, iín háiyoré tuáñr fua háfes ói nofaribó, tuáñr fua alem ói nofaribó, uggúa uggúa sur bonibó de, thík né? E hotálla bóliyoré, ó báiyain, gom gorí kéyal goríban, batel torikaye malamal háibolla cesta nogoríban. Allah formadde batel torikaye malamal noháiban, zoutokor mosala bad diban. Yar bade zaiyóre zoutok íba luwa loi diya diya aiccé hontún, foóila cúruttún maa bafor hosúri, maiyafuaindór maa bafor hosúri kiyá? Hóde maa baf hé nizor zerfuaindóre fordar sáte norakíyoré sóori gorát diyé, endilla ekká ekká neelaiyé, neelonor baade maiyafuain ókkol zettót maze forda sára mikká ói giyé goi, maiyafua dherom fori giyé goi, dherom zettót maze foijjé, íbar háñsa ar honikká noza, thiañ diyoré diya foré, thík né? Bazar onorar gán ki nam? Motó no, Fitkela bazar. Ki bazar? Fitkela bazar. Fitkela bazaror maze bóle ekzone ek sára kela niyé, ki niyé? Kela. Kela niyé mottor bóle 1 gónthar bútore ek sára kela besi félai faijjé. Gom óiye né bála óiye? Kinné de 5 thiañr dore, beci de 10 thiañr dore, laf óiye né guná óiye? Laf óiye. Ar ek din bóle kela dui sára niyé, edin bóle 1 gónthar bútore besi félai faijjé, besa óiye diya. Gom óiye né bála óiye? Duniya niyé, gom óiye, bála óiye. Yar baade zaiyóre abar bóle ar din hoódde, hóde añáru kela engorí maincé kinedde, maincóttu hóde sitte ekká hoctó óiye. Eén hoiyóre bóle laibori siri niyé. Laibori ki niyé? Siri niyé. Kela ar din beccíl 1 góntat, aziya beínna óite azinna foijjonto besa foijjé. Ki kela de? Ki kela de? Sijja kela de. Se sijja kelar maze deri laiggé né náki hára óiye? Buzíyo gom gorí hotá, deri laiggé né hára óiye? Deri laiggé. Yar baade aiyó, abar onor zettót maze kela bóle, itará hoódde bóle, ibáye hoódde bóle, hóde sitte hoctó óiye de tolla siri niyé, hailla hóde arekkán ham gorí no nizai de tolla, hára besa no de, hailla hóde erai niyom ekkuare. Zar gún te dur loile háibo de. Eén hoiyóre, onor hára uggúa bóliyoré bóle, ek háran kela eraiyóre niyé, loiyé no nikká? Manúic dháke no zai bóle, duróttu zagói, kastomar hañsé aibó, duror hotá, duróttu zagói bóle. Toi maincóre hoódde bóle, kela logaiya na, tor kela tui gola, tor kela tui gola, eén hoó bóle. Kela honikká no lo. Yar baade azinna ói giyé goi, bazar kusainna hodún nái. Itará hoódde bóle, dada, honikká zaiba zogói, añára bazar kusaiyum. Eén zettót hoiyé bóle, dadaye toi ar boói no farer. Be ki ói giyé, tolottú ros golot dóba, loi no farer to. Te íbaye hoódde bóle, hóde añár háñsa háwa ekkán goríyoré loi zoó na, tuáñra kinibá né? Eén zettót hoiyé bóle, itará hoódde bóle, thík asé. Onor háñsa íba añára loiyum, cúndor gorí loiyóre, yíanttún lari diyum, kintu añáráre ekzonoré 100 100 thiañ diya foribó. Kela kinedde né náki háñsa laredde, yíanor thiañ lodde? Háñsa laredde, yíanor thiañ lodde. Kiyá, kela ki giyói de? Foóñsi giyói de tolla. Óine? Allah añárar maa hála ókkolóre buzdan gorók. Zettót maze maa hála ókkol onor ki zagói, góror maze no táki, burha gat diyóre bazarot za, kela eéne no, era ki gorí felaiyé? Siri felaiyé. Siri felailé maiyafuain zibá kezá bazarot zibá hára ór di fare náki deri lage? Deri lage. Ó kela zeén siri felailé besite deri lage. Ibáttunu onor zamai fati ki lage? Deri lage. Ar ze maiyafuain matár hoor eriyóre, endilla beporda, thait fit hoor gat diyóre bazarot za, íbaré besa no za bazi deri óiye no honikka keén gora fore? Besa foredde óile kessú diyóre besa fore. Kessú diyóre, ór diya foredde óile kessú diyóre diya fore. E kessú de íbar nam ki nam? Aicca, íbar nam zoutuk. Íbar nam ki? Zoutuk. Tóile zoutuk diyani aiccé hontún? Bepordattún. Aiccé hontún? Bepordattún. Kela onor gañrar maze bazai accíl diya, becca hára óiye né náki deri óiye? Hára óiye. Kiyót baijjá accíl de? Gañrat baijjá accíl de. Ze maiyafuain góror maze fordar sáte táibo, maa bafor hotá mani solibo, e maiyafuain unoré ór dibálla zoutuk diya foijjé né, añára no dekí. Hára hári gorí loi zagói. Haráhari gorí loi zagói. Zoutuk diya foredde honóre? Zuún endilla gorí gorí sole cótkara. Ehótolla bóli óre, onor zoutuk diyani ziyán asé, yían nan aiccé dé bepordagirittún. Yar baade zaiyóre, zoutuk diya foijjé dé bepordar haróne, beporda yían ói faijjé hár haróne, maa bafor haróne. Hár haróne? Maa bafor haróne. Etólla bóli Allar nobiye formadde, kiyamotor maçor maze onor doiyus ókkololla bóli óre jonnotor zaga nái, jahannamor maze zaga. Ze cómosto doiyus ókkole nizor zér fuaindóre bepordar maze bair gorí de, onor fordattún bair gorí di fele, e cómosto doiyus ókkolore kiyamotor maçor maze Allah pak forwardegar alomor nobiye formadde jahannamot dibo, nauzubillah hon. Ei hísafe bepordagittún basa foribó né náki no foribó? Ó, hoilam de Pakistanor maiyafua monot asé né? No mato? Monot asé né? Pakistanor maiyafua íbaye nizor fuare zettót biya goráiye dhoóñr maincóttun, maiyafuaye bóle óurire mariyóre giyói, óurire mariyóre giyói. Mari zettót maze giyé goi, onor fua gorom ói giyé goi, fuaye zettót maze maitté sar hoóde fanor foicá uddúa de. Kiyór foicá uddúa de? Fanor foicá uddúa de, tolla añí cóngsar no gorí. Tor dhíkka beçar loi. Eén hoilé fanor foicá no, 5 lak tiyattú 5000 di no fare. Zar harone maáre zudá gorí di. Yar baade ek górot táikke de yíanolla. Bouwe hoódde bóle añáre óurire maijjé dóile, tuáñlla cóngsar goijjé, añáre fanor foicá uddúa do. Zar harone onor nizor fuaye kuccól ketir maze loi zaiyóre, nizor maáre eén goríyore, onor dol óiyore haçi féledde cómot Allama Tarik Jomile lekédde. Étunor maze Allah pak forwardegar alome hátoré bóle eén gorí tulí raikké dé, ekku tular maze fua meçir maze gólar obostar maze otometikli bóle fua íba meçit góli eddúr góli ór duniyaittún entekal ói giyói, nauzubillah hon. Duniyaittú aitó de azab cúru óiye de, hár naformani goijjé de? Mató na, hár naformani? Maa bafor naformani goijjé de. Etólla bóli óre Allah pak forwardegar alome duniyair maze maa bafor naformani goríle duniyaittú aitó de azab diya cúru goré. Etólla bóli aziya hotá hook laine hoó giyé. Ek nombor maze maa bafor formanbardari goríba, naformanittún basiba. Dui nombor maze hoilam de, onor kéla dulattún, naformani kélattún, Allar naformani ódinottún basi táiba. Tin nombor maze hoilam de, onor zoutuk luwattún basi táiba. Sair nombor maze hoilam de, onor nizor maiyafuaindóre, bouaindóre beja telak no diba. Onorottún ekkán hotá fusár gorí saiyum. Sokka kelaile átore ki di maikká fán hoilam? Bonnor gusto di, bonnor lou di, bonnor gusto di, bonnor lou di hát makibálla honikka razi táibo na? Sokka kelaile ki di maikká fán hoiyé Allar nobiye? Sóiyi hádis. Etólla bóli óre añára fottek zone nizor maa bafor kimot buzí kodor gorí farim né, incállah? Sai incállah, hone hone fariban? Allah añára beggúnore kobul gorouk, amin hon. Nizor fuain sáindore sóiyi torikaye biya goráibálla hon hon bái teyar asé, incállah? Allah añárare kobul gorí louk, amin hon. Zoutuk sára, zoutuk sára zetará biya no goré tarattún bade, zoutuk sára biya goríbálla abiyata bái hon hon teyar asé sai? No tulór ká guraiya tará. Zoutuk loi biya goríbi né ki no fainga? Tun sanat, Allah kobul gorí louk, amin hon. Arekkán hotá, zoutuk loiyóre, zoutuk loiyóre honó mikká biya goijjé deikkó, mana goríbálla hon hon bái teyar asé sai, incállah? Allah añárare kobul gorouk, amin hon. Aró boro gorí hoi, amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Ar